Price yn ymateb. Fe'n casglu, oedd wedi gweld bwlch. Fe'n cael ei lorio. Y cymorth yn cyrraedd just mewn amser. Lewis, mas yn llydan. Y captain oedd hwnna, Sean Evans. Badham ar bas. Steph Evans ar y tu fas. Am gais. Cais cyntaf y prynhawn. Yn un gwych i'r Quins o Gaerfyrddin. Yr ymwelwyr ar y blaen o saith i ddim yn uben y llinell. Ond yn gweithio mas. Dan lwytho yn y canol. Lewis yn cyrraedd yn gyflym. Evans unwaith eto. Price, dwylo da gan Evans i'r asgellwr Thomas Williams. Ail gais o'r prynhawn yn yr heilwen bellach ar faes y Talbot Athletic i'r Quins. Aberafan yn mynd waith ar y drod flan. Meddiant iddyn nhw Gavin Parry ar fenthyg o Gaerdydd y bachwr. Ond i'r canolwr, Sam Jardine, maen nhw'n mynd. Rown y cornel, maen nhw'n dod nawr. Carion Gryf, Ashton Evans. Yng nghysgod pist, Cwins Caerfyrddin. Pas flat, mas yn llydan, maen nhw'n mynd. Frankie Jones drosto. Aberafan, y dywyniad yn ymateb. Quins nôl ar linell gais. Aberafan. Pwysau wedi bod yn ddi-baid wrth y boes o Gaerfyrddin. Dwi ddim yn meddwl geith yr olwyr y bel fan hyn. Pwyll bu a hi. Rhys Fawcett yn cyrraedd wrth y bôn o diwentirio. Nadi, Justin Bryn. A'r blaenwyr yn plymio lawr am y llinell gais. Sawl cynnig maen nhw'n mynd i gael cyn sgori. Y captain dwi'n meddwl yw hwnna, Sean Evans wrth y bôn. Fe'n pwyllo, ond eto ddim yn tirio. Mae Fawcett nôl am ail gynnig. Dyna fe. Am plymio drosto. Mae'r prop gynt o Aberafan. Ymestyn mantes y Quins. 21-7 ar yr egwyl. Mae'r Quins sydd yn pwyso yn yr ail hefyd. Isaac Young ar tafliad. Un o foes y Scarlett a drosto mae fe mynd am gais pwynt bonus i'r Quins yn dominyddi'n llwyr. 28-7. Tafliad i'r cefn. Symudiad wedi baratoi. Lewis Marsh o'n y gornel yn cadw fynd. Yn ganol cae bellach. Angen rhywbeth i ddigwydd. Evans yn cario. Dwylo sydyn sy'n eisiau nawr. Tommy Booth yw hwn. Un arall ar fenthyg o'r Quins yn Gaerdydd, a fe'n croesi i Aberafan. 14 pwynt o fantes gan y Quins. Ond yw'r dywyniad byth yn rhoi'r ffidil yn y to yn wedig y gŵr yna, Ashton Evans. Mas o'n ochr cefn, Tommy Booth ar bas yna. Frankie Jones ar y tu fas, nôl ar y tu fewn. I Caelan Carson Jones, trydydd cais i Aberafan. Maen nhw wedi bod lot yn well yn yr ail hanner, ond y Quins dal ar y blaen. Hanner cyntaf gwych i'r Quins, dyna yn y pen draw oedd y gwahaniaeth. Aberafan 19, y Quins 28.